بسم الله الرحمن الرحيم. Ad neḥmed Ṛebbi, ad t-neckeṛ ɣef wayen i ɣ-yesɣer, yemla-yaɣ ayen ur nessin. Ṣṣlat ɣef Nnbi Ṭṭaher i ɣ-d-yessawḍen lexbar akken i t-id-yumeṛ Uḥnin. A Ṛebbi, fteḥ-aɣ lbaṣer, ɛfu-yaɣ ma necceḍ, tǧeɛl-aɣ deg ṣṣaliḥin. Ad nehḍer ass-agi, ay atmaten, ɣef lɛamel ṣṣaliḥ. Aql-aɣ deg yiwen n ccher umi qqaren ccher Ceɛban. Ccher-agi n Ceɛban, nesben-t ar ddat n Nnabi Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Acuɣer? Xaṭer yella yettkettir deg leɛmal ṣṣaliḥa deg ccher-agi. Lɛamel ṣṣaliḥ, neqqar-as s teqbaylit lɛamel iṣelḥen, bimeɛna d ayen yellan d lxir, issawal lxir, itttebbit bnadem ɣef iberdan n lxir. Lɛamel ṣṣaleḥ-agi d ayen i yellan tamezwarut gar lɛebd akked Ṛebbi i t-id-ixelqen. Mi ara yili lɛebd iweffeq-it Ṛebbi ad ixdem lɛamel ṣṣaliḥ, ad t-id-naf imegger deg wayen n lɛali, ihedder ayen n lɛali, ur ineccer ara lfitan daxel la société, daxel lmujtamaɛ. Lɛamel ṣṣaleḥ-agi ad t-ixdem linsan gar-as d Sidi Ṛebbi, mi ara iẓall, mi ara yuẓum. Nekni aql-aɣ deg ccher-agi n Ceɛban, yenna-yaɣ-d ucbiḥ Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, deg ccher-agi ad naf xilla lɛibad ɣeflen, ذاك شهر يغفل عنه كثير من الناس بين رجب ورمضان، وهو شهر ترفع فيه الأعمال إلى رب العالمين، وأحب أن يرفع عملي وأنا صائم. Lɛamel ṣṣaliḥ irfed-it Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jalla mliḥ deg ccher-agi n Ceɛban. Daymi mi ara nxezzer lejdud-nneɣ, ad tafeḍ yiwet jida-k, baba-k, jeddi-k, ttkettiren ttuẓumen tlata wagguren-agi, ccehrayen-agi uqbel Ramaḍan. Ad tafeḍ ttṣebbiḥen ssebḥa, ttawin-d lfidya. Ad tafeḍ dekkiren لا إله إلا الله محمد رسول الله. Ad ten-tafeḍ di tejmaɛt, nehhun lxir, ssawalen lxir, reccden lxir. Acuɣer? Xaṭer ẓran lqima n leɛmal ṣṣaliḥa. Ad d-ḍekkreɣ kan, ay atmaten, yiwet tqessiḍt teḍra uqbel Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yella yiwen ubrid, tlata medden rewlen. Rewlen, iṭṭef-iten ugeffur, iṭṭef-iten yiḍ, kecmen ar daxel n yiwen n lɣar. Imi kecmen ar lɣar-nni ad ddarin, i wakken ur ten-setten ara lewḥuc, iceyyeɛ-d Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jalla yiwet n teẓrut, tsudd-asen lɣar-nni, ur zmiren ara ad d-ffɣen. Kkren-d, mcawaren wway gar-asen, nnan-asen: "Acu ara ɣ-iselken i lɛadab-agi i nella? Ḥaca lɛamel ṣṣaliḥ i nexdem gar-atneɣ d Ṛebb lɛalamin, ad nedɛu yis Ṛebb lɛalamin." Idekker-d yiwen, yenna-yas: "Ya Ṛebb lɛalamin, nekkini teẓriḍ sɛiɣ baba d yemma. Lliɣ daymen mi ara d-awḍeɣ i lxedma, sɛiɣ taɣaṭ neɣ sɛiɣ tixsi." Yenna-yas: "Ad tt-id-ẓẓgeɣ, ad d-ssufɣeɣ ayefki, ad d-awiɣ ayefki-nni ɣer baba d yemma ad swen, alamma ṛwan, ḥesneɣ ɣur-sen, ara qeddmeɣ ayefki, rrizq i warraw-iw ad d-qewten yis." Yenna-yas: "Walakin yiwwas wwiɣ-d ayefki-nni, ɛeṭṭleɣ, wwḍeɣ-d ɣef lɛica, ufiɣ-d baba d yemma ṭṭsen." Yenna-yas: "Ṭṭfeɣ ayefki-nni akkagi gar ifettusen-iw, ttarǧuɣ-ten i lɛica alamma d lefjer, melmi ara d-akin, arraw-iw ttrun gar iḍarren-iw, ṭṭsen." Yenna-yas: "Xedmeɣ akken i qqimeɣ armi d-kkren ɣef lefjer, swan, dɛan-iyi-d s lxir, ruḥeɣ sekreɣ-d arraw-iw, nsan bla imensi, qewteɣ-ten." Yenna-yas: "Ya Ṛebb lɛalamin, ma d agella xedmeɣ ayagi i wudem-ik, ferreǧ fell-aneɣ." Tettaxer teẓrut-nni, walakin ur zmiren ad d-ffɣen. Ikker-d wis sin, yenna-yas: "Ya Ṛebb lɛalamin, tɛelmeḍ, nekkini sɛiɣ yelli-s ɛemmi, bɣiɣ ad rreɣ yis axxam n ddunit." Yenna-yas: "Ruḥeɣ xedmeɣ 6 snin, 7 snin, jemɛeɣ-d lmal i yellan d lkafi i wakken ad rreɣ tameɣra." Yenna-yas: "Walakin asmi kecmeɣ ɣef zzawǧa-inu ass n tmeɣra," yenna-yas, "tenna-yi-d: Ay argaz n medden, nekkini ttwaxeḍbeɣ, d tameṭṭut n fulan." Yenna-yas: "Ǧǧiɣ-as lmal-nni i d-jemɛeɣ i 7 snin, rewleɣ-n ɣur-k a Ṛebb lɛalamin." Yenna-yas: "Ma d agella lɛamel ṣṣaleḥ-agi xedmeɣ, xedmeɣ-t i wudem-ik, ya Ṛebb lɛalamin, ferreǧ fell-aneɣ." Tettaxer teẓrut-nni ciṭuḥ, ikker-d lɛebd wis tlata, yenna-yas: "Ya Ṛebbi lɛalamin, nekkini ssexdameɣ axeddam." Yenna-yas: "Umbeɛd iruḥ ur t-xellṣeɣ ara, yeǧǧa-yi-d ciṭuḥ n lmal." Yenna-yas: "Asmi i d-ṭṭfeɣ lmal-nni, suɣeɣ-d kra n wakraren, kra n wulli." Yenna-yas: "Ulli-nni tkettrent, ami ssawḍeɣ taɛekkazt, yeɛni 300, 400 ṛṛas n wulli." Yenna-yas: "Yiwwas, beɛd murur 5, 6 snin, yusa-d lɛebd-nni, iḍleb-iyi-d tajernaṭ-is, lexlaṣ-is." Yenna-yas: "Nekkini, ayagi tettwaliḍ akk zdat-i n lmal, d rrezq-inek." Yenna-yas, yenna-yi-d: "A weddi, ur xdimeɣ ara akk annect-a." Yenna-d: "Nniɣ-as s rrezq-nni-inek i nemmaɣ, i tkatreɣ, i nefqeɣ, ami ssawḍeɣ 400 n wulli akkagi. Nher lmal-ik, ruḥ ad isahel Ṛebbi fell-ak." Yenna-yas: "Ya Ṛebbi, ma ayagi xedmeɣ-t lɛamel ṣṣaliḥ ɣef wudem-ik." Yenna-yas: "Ferreǧ fell-aneɣ." Iferreǧ fell-asen Ṛebbi lɛalamin subḥanahu ɛezza wa jella, ffɣen-d i lmiḥna-nni i yellan. Ihi, ay atmaten, nɛeṭṭel ciṭuḥ deg lḥadit-agi, walakin Bayt Lqaṣid, kra lɛamel ṣṣaliḥ ara yexdem bnadem, ad t-yenǧu yis Ṛebbi lɛalamina dagi deg ddunit, wa t-yenǧu yis deg laxert, wa d-iǧɛel Ṛebbi subḥanahu lbaraka deg lmal-is, lbaraka deg ssɛaya-ines, ṣṣalaḥ n ddurya-ines, ad iɛfu Ṛebbi fell-aɣ. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmatullah.